fade in the hearts where they're safe. Their courage and their grace in our hearts find a place. Memories never fade in the stories we made. The legacy remains in the echoes that cascade. In the Live, di ma? quiet of Oh, the mao na night, ang tagiya sa their voices echo kuan guys, diri sa shining tops. bright. Their deeds of Yan ang valor ever gisurvey kay mag-umang tuig guide na. our So, steps in another all kuan na sad. we do. Oh, mao na siya. Di man na ninyo. Ay na tayo sa kalsada kay. Oh. Oh. Sayo ma. Sayo kay sa birthday nila. Tut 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 tut. Hello sa atong mga kuan.